Molweni guys futhi apha ndiza kunibonisa how to use ezi zinto xa ufuna ufutha, ufuna usisa isichitho nesimnyama nelakhi ke xa ufuna uba nayo nelakhi. Zonke izinto ndizithenge eCosmix. Zonke they are from eCosmix. This is sea salt, Miracle Sea Salt, ngumadubhula lona. Holy Ash apha, sispirit esi, yi-bath salt, ibhalwe Chebelungu yakwaFins. Zonke ezi zinto ndizifumene from Cosmix. Apha kwezi zinto guys xa uzofutha uthatha imbiza yakho, kuzo zonke uzawukha only i-teaspoon. Ukhe i-teaspoon yesisalt yakho, ukhe i-teaspoon yeChebelungu, ukhe i-teaspoon ye-Holy Ash, ukhe i-teaspoon kamadubhula, ukhe i-teaspoon yespirit. Ibile imbiza yakho. After ubilile imbiza yakho uyathulula ekomini, uyogquma, uyafutha for 3 days. Ngeli xesha ufutha ngayo uyafutha. Ugqiba kwakho ukufutha uthatha kwala manzi ubufuthe ngawo uyawabeka phaa ekomini, uthatha awuxuba uxube uhlambe. Uyathetha that time guys. Isichitho kum masuke, amabhadi, everything, yonke into ofuna yenzeke nento ofuna isuke kuwe, nezinto mazimdaka nento ozifunayo uyazibiza that time for 3 days apha. Ndizawubuya ke guys nezinye izinto, masiqale senze le, then ke ngoku for ezinye izinto ezilakhi ndiyabuya nazo. Before anything nje funeka iqale, before anything usebenzise ezi lakhi uqale ususe isichitho. Zezi zizosusa isichitho ke esi. Also please like and subscribe guys. Ndisaqala so I'm not perfect. Nomane ndizawuba perfect wena ekuhambeni kwexesha.